Benang. Iya tahu dia. Ada yang ketawa cuy. Assalamualaikum sahabat mancing, kita bermalam ya bersama ponakan. Ya omnya mau mancing om, jaga warung wae. Mantap. Yuk agak saja. Siap. Mudah-mudahan air rezekinya. Siap, yuk, let's go. Oke guys, sekarang saya udah sampai di spot ya. Spotnya siapa ini? Mang Ade tuh, Mang Adenya. Aduh, gelap gelap. Mang Ade kumaha sehat Mang Ade? Alhamdulillah, tuhnya alhamdulillah. Yuk orang gaskeun bismillah ya. Tah ieu rumah Kang Bacil ya. Artis TikTok ya. Oke, yuk. Let's go. Sakit ge aya sentuhan karek pengenalan cenah guys. Pengenalan diri. Coba cacing gurubug, bukan gurubug ya. Benang. Iya tahu dia. Aduh, Si hitam mang. Oke, palingan beda nyangutna Ada yang tadinya. beda jeung tadi. Kenapa kenal jauh? Kemana kan lo? Kecepungan dari. Hah? Kapan pagi? Ya. Jangan kan iya. Tiga nutunuh lauk lagi. Ngutan. Yang Kan bae dah aya. aduh, kelak euy. Setelah Aya. dia ngomong ngamuk, kelak. Sok ser atuh. Ser. Curiga si gurubug eta mah. Itu biasanya lamun keting mah nyangut lagi nyamangnya. Ya kali ke hari ieu mah nah ieu. Itu teh gurubug kan. Heeh tuh. Ada beda nyangutna. Lamun ketingnya lain kitu, apal urang mah. Naonnya eta? Teuing. Jika lauk peuting. Anu leuwih kitu. Lu jangkar dah juga mah. Enggak sih, eta pakuntina lu.
Aya dulu. Benang. Wah, mantap mantap. Wah, ikan apa tuh? Wah, bobosoge badak gitu. Bos. Ya. Bos. Mantapnya. Strike. Alhamdulillah. Lanjut Han. Lanjut. Kopi ah. Itu amis mau mati kai. Nyanyi atau ABC-nya. Baik menghanatan betul. Yang masih nyot rokok. Kalau tahu gitu ada yang itu yang lain cilik Kurwas teh. itu ulang hela luas sekali. Karena cacing agak terus keluar. Cacing kalau Jadi beda. cacingnya tuh belum. Ada itu. Hah? Ada poin. Kurang keluar. Ya. Terjadi ya. Soalnya jekalan ampun. Emang rudat yang cius mah. Tah, dituluikeun. Eta dituluikeun. Wah, pindah hari itu. Wah. Kayak buah karena tali buatan. Dulu. Cacing. Hah? Kita beak. Bisa dikalem-kalem. Dokter. Nah, siap ini. Sabar. Kencang mah kalau sabar. Sangkilang cacing nate pias gitu. Cacing pias kan. Nah, kayak ada itu cacing pias. Bener yang nggak nate siu. Acerigan. Tapi terus gitu. Ayo gituan dah. Teu gerak, teu maju, ayo gituan. Kita capek. Sop. Langsung ke tengah. Malik. Hah? Malik langsung ke tengah. Oh, langsung ke tengah gitu kan. Empeng gitu. Tamanya real di golongan teh tengah golongan ngerek terus. Dari itu ya mak rimaksa mah mah bener. Diantep tuh gitu bagi parah. Tahan gitu juga pas. Pegang ngawang padahal iya anjir padahal gitu. Putih tengah putih. Tapi sekarang
merean. Hah? Nah merean. Udah namanya. Oh, tidak aja sulap, aja terus. Karaeun nya. Hah? Kalau panik, tahan gitu juga pas tahan. Wabi di angon. Dalam mau disegawalina pengalaman itu bisa dipohokeun bisa turun cai gitu. Digomong bahkan imah bisa cai teh turun bisa 15 nih ya 15 nih atau mah ke pesan ya kerek balik kita mah kerek balik tuh balik pas naik karenya beberbesan panasan kene ngeluarkeun jajar hiji ngeluarkeun jajar hiji lungkeun pas kita merepas teh make awi si kanco teh di perenan teh awi disiekeun langsung nyangut kita wah tarik di cot gitu ya. Tarik, ada mana tangan lagi heubeuh urang mah nyangkana situ mah jauh sih. Lauk biasa we 1 kilo, pengen lagi 1 kilo tengah gitu ya. Nah, eta mah pas begitu geus lulus han. Kasih isi miring. Aya sagede hihit baru bak lagi atuh. Kakaraeun eta mah. Nila. Oh. Ngepaskan uliangna urangnya. Naonna? Ngepaskan uliangna. Jika aya eta kakaraeun ngali sagede kitu. Kakaraeun gitu. Ya bisa jadi batur bisa anu leuwih nya. Kan ieu mah pengalaman bisa geulis. Rekor bari jeung teu beunang ge gitu. Teu beunang. Henteu beunang. Geus kieu tah miring. Anjir, sagede kieu. Mari teh panik hayang buru-buru beunang. Digabrung beunang saya ge. Gitu ngamuk. Oh, asli pasan tadinya. Ya cai digabrung. Gabrung asli. Ngabentak deui. Ngabentak deui malik deui. Nah, eta pengalaman. Dibangun cenah. Terus da. Lubang teh sini. Da pasti leuleus, kasisi ngeureuyeuh. Luk kan udara teh. Tong dia gerewahkeun. Tong sungutna langsung. Kita tahu segede itu. Sungutna colok. Leuleus kan sungut dicolok mah. Aya lauk mah kelemahanan. Dari ke maksudnya teh ke depan itu cuma termikir ke gitu kan pasti termikir ke kayak nggak kabur kan itu gegetrukan heula langsung kieu tapi untuk norok gitu. Gila guys, kuat tebenang. Ikan apa tuh? Kurma. Tetap mah eta gitu Kan di suruput teh ya. Kalau ada ratang deui hade. Tadi kan ini. Iya mah iya kata mati. Ternyam deui. Kulukut paeh ge nyaut ha. Mun kalebak yang ngontrol gitu nya. Jarang ya. Kalebak keur ngontrol lah cari tanam. Kontrol lapak. Dasarnya kilok naon ya. Kalebak kontrol lapak ke.
kulir. Tungkul gampun. Sampai langgeus tungkul, guys. Untung barangnya. Ya. Ayaan kajengkang ke tukang beak si ayam yang benar kajengkang ke tukang Gitu ah. Tahan, tahan. Tahan. Tahan, cuy. Wah, bagus. Lepas. Aduh, tidak ketemu. Ini aduh. Jadi cacing letik tuh ya. Hah? Cacing letik tidak. Oh, ya nanya. Anu. Tuhan. Wah, mantap. Euy. Naon eta?
Aduh, Boboco. kanyir. Baiklah, tidak naon boboco ge nya. Guys, sekarang jam 12 ya. Teman saya udah tidur. Asli ini. Sebelah sana sih. Saya fokuskan. Nyomot. Sama lagi. Enggak ukur ya. Ukur atuh. Kita lebar. Kumaha nih? Rekam. Kan on. Aduh. Langsung bro. Anjir. Paten. Paten. Ini tupan ini. Ini yang inang teh. Di lem gitu. Pakai lem gitu kan. Mungkin lah sapu mahan akan celungkul langsung tahu ya tuh hah nah ini semua langsung tahu dia mah karek enak dia tapi itu benang aneh tinggali bisa bohong mah tisu paling Allah karek kami aneh kan muka maksa gitu kan atau bilang ya ayo ada panik ya hah lo naon ya karena air di nak rekaman ya maksana kos hah maksana kos cuma tinggal gitu ngomong mas kudu tapi nyamuknya juga Buru-buru kita pendem. nol deh Tet. sama gogong
Satu kali, ha? Kumaha dia? Hah? Kumaha gitu dia? Ya. Lagi kumaha emang dia? Oh gitu. Hanya ngajak ngobrol aja dah. Iya, eta gogolongan. Tapi aneh tak kena cacing mah itu gitu yang waktu saya. Hah? Butut itu kena cacing mah. Tinggal lihat. Captain gitu. Iya mah jauh Iya mah jauh Tingkalung teh. Cek koja hasil akhir cobaan angkat teluran. Lumayan lah.